¿Qué pasa si metes papel aluminio al microondas? Tienes hambre, queda pizza, la metes al microondas con todo y aluminio porque no pasa nada. Error. En menos de 2 segundos, el aluminio empieza a hacer chispas como si estuvieras invocando a Thor. ¿Por qué? Porque los microondas hacen que los electrones del metal se agiten tanto, que generan pequeñas descargas eléctricas. Si hay dobleces o puntas, es peor, pueden provocar arcos eléctricos. Es como meter fuegos artificiales al refri, pero sin la gracia. Puedes dañar el microondas, provocar un incendio, o en el peor escenario, quedarte sin cocina y sin cena. Todo por no querer ensuciar un plato. Así que sí, el aluminio en el microondas no cocina más rápido, ni conserva el sabor. Solo convierte tu comida en un episodio de 1000 maneras de morir versión cocina. Usa un plato, vive otro día.